Hnub no yog peb mus ua si os. Nej pom peb laub xes li laub xes. Txhua no laj kawg nkaus li. Puas xab? Siab ntev, tib pliag thiaj txog tus nrad mas tseem pab tus nrad na. Txog tus no laub nrad. Qe kawg nkaus li os cov phooj ywg. Muab qhov xwm thaj kav tid no. Los a, mus thawj. Mus ob leeg mus kho xab tag kuv lub, tsis kho mas ntab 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 lawm. Tsis tau tag ho. Hmoob Luag, cov Hmoob nim ko saib peb nkaus. Cov Hmoob ua tim lub tsev, Hmoob Luag peb, hab peb muaj zog, peb hluas, peb tseem hluas hluas peb muaj zog. Mus, yog thaum peb lub tsev tim ko yog tim ko tom u tso qas mas yog rov qab kua laim thiab ho. Peb mus rho lwm no puab lug mas yooj yim kawg nyab ho. Peb tseem moog txuj kev no nkaus tab txuj kev no mas thaum moog tso qas npaum li no. Tus kwv nrad mas nws mas cia li tos wb xwb. Tus kwv no mas nws cia li luag wb xwb. Ua nrad no nrad mas nram hav xwb, peb nrog mas no nrad mas nram hav xwb. Hnub no peb mus ua si mas tsis muaj moo kiag. Tuaj tab ho, npawg ho. Kiag peb sab dlawg ua kiag tom los, ho peb sab dlawg thawj kiag. Peb tsis muab tso kaj tag kawg li mas peb mas ruam kawg nkaus li. Tsis kho mas ntab ntab tag li, mej tsis kho mas tsis ntab. Tias li no xwb ces yooj yim kawg nkaus li, tiam sis tsis zoo yam lub siab xav. Thaij ib los. Xab kawg nkaus. Txoj kev no tsis tau muaj leej twg mus li, peb mus ua ntej xwb na. Neb puas ua li cas os tus? Ces muab ob lub txiv peb noj tso. Ib yab lus li tod. Hmoob lug txog no ko, mas peb mos tsis noj. Ua li ne, nyob zoo cov phooj ywg, ntawm no yog Siv Txav, Siv Txav laus. Peb mus si tim heev zoo nkauj kawg. Peb nrhav niam Nkauj Zuag, niam Nkauj Zuag Paj los niam Nkauj Zag. Nyob zoo. Xab kawg nkaus li cov phooj ywg, yaum ib tsuag kuv ib niag ces nyob tom no, ho ib niag ces los txog tim ub, ib niag ces los txog qhov no na. Tim, ob niag phooj ywg mas caum tsuag kuv kiag li. Kev me tiam sis kuv muaj ntsis kob thiab, kuv mus tau ua ntej os. Ua, Ua zoo, ua zoo yawg, ua zoo. Ces koj nkag qab ke hos. Zaum no paub hais tias hnub no peb mus tham hluas nkauj zoo li cas. Kuj pom paub me me tias hnub no peb tham hluas nkauj mas lom zem kawg li os. Vim tias yog ib tib pab hluas xav xav tham hluas nkauj ces mus li no thiaj li yog qhov tseeb, thiaj li paub tias tham hluas nkauj. Ua cas? Ua xij lawm. Phooj ywg los txog tod, tam no mam los txog tod, nws mas thiab tiab teem thiab mas nws mas los ses los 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 tsis tau kiag li, los mas laj tag nrho li. Tom mus tom Hmoob muaj. Ntxuav txheb kom lawm las. Tus no zaig kiag tag. Ob tug hluas cov npoj tim npeeg. Ua yog. Thab yog saib lub xes mus tsawv kawg. Txuj kev lug nrag, peb puas tab mus txuj kev lug nrag ne hos. Yog nkaus, peb tam no peb mus txog pab hluas nkauj nyob tim u me me quav xwb. Peb saib pab hluas nkauj tim u na, kev no tid nkaus, ho tid muaj ntsis deb hab, muaj li 10 fub mam txog tid hab na. Tam no peb mus tuaj txog ntawm lawv lub zos Mam Yaj. Tam sim peb mus tham hluas nkauj na, nej saib hluas nkauj na, hluas nkauj cov hluas nkauj yog cov tim no. Peb mus saib puas muaj tus zoo nkauj, cov phooj ywg sawv daws pab nyiam, yog puas muaj ib tug ntxim peb siab. Yog tias nej ho nyiam, nej pom nej ho nyiam no los ho tuaj tham tau ntawm lawv lub zos Mam Yaj. Hluas nkauj zoo nkauj kawg, cia peb mus saib. Peb txog hluas nkauj, hluas nkauj coob coob kawg li. Pub mej lawm pob los zem kawg cov hluas nkauj hos. Tau paub mas paub ces teb. Twb tsis pom peb twb txaj muag tas, peb tuaj ko taw qab tag txaj muag kawg. Peb tsis tias rau khau oom ces tuaj twb tsis qab li. Es txab, tus nram no hu cas? Tus no ne? Xwb no. Koj hu Xwb no los? Yog. Nrov nrov li, Xwb mas nrov nrov li. Luag dab tsi tes tus me nyuam ntxhais no tseem luag li. Xwb, es tus uas nyob ntawm koj ib sab ne? Hu ua Ntxum no. Es tus sab nraud? Es mej pab no puas tau muaj leej twg yog nyab li? Tsis tau li thiab. Ua li ob pleg yuam kev lawv muab peb ntaus.